Mutegeri wa Weru TV, urathugania kimera gietu kiria gi nkuma kia miraa no kithondeke soda, yogurt, mbigiji, juice na kinya nchobi? Kiriria u nandi nkwe rugano rwa Kevin Thiga, mukari o Thika na graduate university ya JKUAT, uria uthithitie magegania gukurukira kimera giki. Nyuma ya kuthiria university mwaka jwa 2015 na gutumira uume bwawe bwa kithomo kiria arathomera gia food science, Kevin nagututariria rugendo rwawe rwa kuthondeka bia kunywa bibi. Kwa majina naitwa Kevin Thiga. Mimi ni mtafiti na utafiti wangu uko katika miraa. Okay, hii kazi ya miraa ilianza in the year 2014. Ndo nilianza utafiti katika miraa in the aim of value addition. Na ilikuwa baada ya kuona kwamba wakulima wetu wa miraa kule Meru wanateseka sana. This was after kulikuwa na a ban kule katika soko yetu ya Ulaya, na pia kulikuwa na shida katika soko zingine zetu kama kule Somali juu ya vita ya Al-Shabaab. Kwa hivyo nikaona shida ya miraa iko katika, it is only in the presentation. Kwa hivyo tukibadili vile tunakuletea miraa, itatupa pesa zaidi na tutaweza kupata, soko zetu zitaweza kupanuka na pia zitakuwa mingi. Ari, wenda kumenya niki Kelvin athondekete bia kunywa bibi? Gitumi kiawe gikinene ikugurwa kwawe gutigira kimera giki antu ba nthiguru cia cunku bakwenderwa gugitumira amwe a kwithirwa ikiaringirwa marufuku. Bungi ni ati atikwenda nchongi cia miraa ithukanga maigo nontu bokara beta kuna. Our intention ya utafiti na kutengeneza value added products kutoka kwa miraa ni kuwachisha vijana kutotafuna matawi. You find that it is not presentable. Watu wengi hawapendi. Kwa hivyo tungetaka kutengenezea bidhaa ambayo utazidi kuburudika na uzuri wa miraa bila kutafuna matawi. Yes. Unapata unapotafuna, hiyo matawi inaharibu meno. Kevin ena imani inene ithuganio riri riawe rina nkanya rigatuma antu babaingi bethirwa bakiona ngugi gukurukira industry akethirwa irugura, amwe na kinya aandi ba miraa bethirwa bakiaramia miunda yao nkuruki nontu bwa kugitanga miti juria bamwe bambiritie kuthithia. Tutakapofaulu na tuwe na all the licenses na vyeti vyote kutoka kwa serikali, the needed ones, the required ones, tutafungua kiwanda pale Meru, na miraa yetu tutakuwa tunaitengenezea pale into various products, tuuze hapa Kenya, na si hapa Kenya peke yake. Kuna soko kubwa sana kule Somali, Ethiopia pia. Tukiangalia pia ng'ambo, mahali kama Yemen, soko ni kubwa sana pale. Also in these Arab countries, we have a very big untapped market there. Gukurukira witikio bwa antu bamwe ati miraa i kimera kethirwa kina mbugita, Kevin nyuma ya kuthondeka into biu bia kunywa, neetire ofisine cia Meru naria kwithagwa gukiandwa miraa, na Embu naria kwithagwa gukiandwa muguka, na bonthe bethirwa bemwitikiria. O ja buu buting'ani, Kevin acokerete obisine cia gikundi kiria kirwaga na ndawa cia mbugita aja nthiguru na jakio NACADA, na kinya bo bethirwa bemwitikiria. Mwankira uu nandi, nyungu ya Kelvin irumirite antu amwe. Gikundi gia KEBS, kiria gitigaire into bionthe biri arari, ikio kiumuthiurunkigite umwe rutha rwa gukinyia into biu bia thokone, jau jwa gututariria. A few months ago, senator wetu wa Meru, Mheshimiwa Kiraitu Murungi, aliweza kunipeleka mbele ya task force na report na pia some of these products. Nikafanya presentation pale na the reception was positive. Kwa hivyo tunangoja report yao kwa hamu na gamu ndo tuweze kujua our fate, the next step from here. Kelvin, uria wina uthiu bwa witikio, nacokete aromba antu babethi baria bakung'ang'ana kuthithia uturo bwao, bakua moyo mwanka batigire bagutobora. Okay, pendekezo langu kwa wengine in Meru wenye wangekuwa na brilliant ideas that can help the society and our community ni kwamba keep on pushing. Walisema, wahenga walisema, ukiona vielea vimeundwa. In English ni nothing is served on a silver platter. So, keep pushing and do what you do. Ingugi iria Kevin Nthiki ethiritwe athithitie kuuma mwaka jwa 2014, na gintu kiria kimurigiritie, ibaruga iji ya KEBS, into biao biumba kwithirwa bikinya maketine. Nkiripotera Uru TV kwa mucii munene jwa Nairobi, Peter Boniface Mongera.